Ia, le tofa Manuleleua Pale Tasala Talitau Tovale i luga o le tautai ae i lenei vaega o le afiafi. Ia, ou te faatalofa atu i lau tofa Asiata faapea foi lau susuga Leiataua. Ia, faigata foi oe i le falefa i ai Tumua o le Vaa i Malae, faapea foi ia le aiga Sa Moeleoi, ia, faapea foi le paia i le Alataua. Ia, e faatalofa atu foi i le susuga ia Leiataua, ta foi ia le paia i le Fale Manono. Ia, e faatalofa atu foi i le au paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i o lo o faafalelei malu i tafa e fia i Aukilani, Niu Sila, ia ma so o se tafa o le lalolagi. Ia, e faatalofa atu foi i Samoa o potopoto, tulatoa ma fueloloa. Ia, faatalofa atu foi i le Ofisa mamalu. Talofa lava, talofa. Alo, faafetai. O le a sau maitau a o faatalofa, ua leaga o Manuleleua le tama tuai. A o faatalofa mai Manuleleua a o sau silasila ma sau maitau i le fia, o le a, o le a, o a ni ata o lo o momoo, o lo o momoli mai lana ataata ma lona tausaafia? Koa. Ii. Koa ma le mautinoa. Ii. Ae le o le ataata ua ma, ua laulelei ua oka se mea aiga fai. Asiata ua faamalulu atu ua fai si ou tuai mai. Ua ko ko nge mea koe ko faafuasei mai le matou fono kai ko ngai mako e le taitai ia. Lea la ua koe kuli mai ai le taimi ia ua fai sina tuai mai faamalulu atu ai ua ua afioga i le tatou polokalame. E le afaina, e le afaina. A faapea nei la o le a sa'i mai ape iā maua, a, sa'i mai ma Su'a, sa'i mai ma Leota, ia faafetai ua maua le ta excuse. Ua maua le ta alofaga, ua tuai mai Manuleua i luga o le tatou, ae le afaina. Ua leva ona loloma. To be honest Leiataua, o Manuleleua le isi faipule ua leva ona fesootai mai. Ae pe faalua faatolu na loloma, manatua o le isi tatou faatalanoaga la a on ae pe le power. Ae pe mai le power i o. Ia, ia le, le, atonu lava, lona uiga, e i ai lava mafuaaga o nei mea uma. Ui o lea, ia malo lava le faatoatoa. O a mai lo tatou itumalo ina ua maea le tou faataamilosaga o le road show, o a mai tapenaga a Faleata muamua, ia aemaise lava le vaega faa, ia latou e te silafia lava o lo o lagolago i le Vaega Faaupufai. Ia, silafia foi Asiata masalo foi na maua ia nisi foi tala i tele foi o nisi o sui ua maea atu. I le tulaga foi sa i ai le road show, matagofie le road show na faatamilo mai Salafai, ia seia oo mai foi nei i Tumua. Ua maea, leai ma se mea na faaletonu, solo lelei mea uma. O le manaia o le tau sa faagasolo ai le tatou faamoemoe lea Asiata ma Leiataua. Ese le manaia, e oo foi i totonu o le matou itumalo, ia masalo e le toe tau faamatalaina ia le road show foi i totonu o si o matou itumalo. Ua uma silafia le matagofie i le tuufaatasiga o itumalo e tolu. Malo faafetai, faafetai ona o le taimi ua manumanu, o le a tatou o e faagasolo. Manuleleua, o lea e le faigofie le tagata lea ua agai mai e lui le nofoa. E le toe na ma le laina o le tasi o aiga tetele o le suafa e te tausia, o lou tapaau pe a tuu i se isi itu i lau tausiga ia Faleata. Ae ua i ai ma agiagiga a le afioga foi i le Tupufia, le Faumuina, tulou, ua aafia ai le tulaga o le poloketi ma faapea mai, ua le oo e le i, ioe, faaletonu. Sa faaletonu le polo faasoaina ma tulaga faapena. E lelei lava le fesili sao atu i lau tofa po o lau afioga o le sa tu mai le foe. E i ai se faamaoniaga o nei saunoaga, ae na faaletonu le lufilufiina o le poloketi i le taimi a o faia lau polo faasoa as a Taitaifono? Sao lelei lava le saunoaga Saka. O le tulaga tonu lava lena na ala ai ona fia maua atu sou avanoa i luga o le tatou polokalame. Se i ou faasaoa atu lava le saunoaga lea, ou te le i maua le faatalanoaga lena a le sui lea. Ia ae sa logo mai e nisi o lau Komiti. Ia, o le ala lea o le saili atu o se avanoa se i faasao atu ai le mea lea. E moni, Ia, Asiata o le talitonu lava ia e ao lava ona ou tautala moni i le tulaga lea. Asiata, mai lava i le 2021 ina ua faagasolo mai ia le poloketi lea tai miliona, 2021, 2022, 2023, leai lava se tagata faapea na ave sona faasea i luga o le social media e uiga i le poloketi a le itumalo lenei o Faleata Nu.1. Leai lava ma se mea na liga ai lou igoa i luga faapea ua faaaoga e le Taitaifono po o au nei ia se tupe o le miliona. O le mea lena e faaali mai ai, o la e gasologa lelei lava le faagasologa o le tatou poloketi miliona. Molimau foi tele o aiga. O le sui lea po o le toeaina lea o Papo lea na ona le faasalalauga lea, ia, molimau mai tagata o Lepea, si ou itumalo o Lepea, molimau le toatele o aiga na faamanuiaina i le poloketi nei. O le saunoaga lea na fai e le sui lea o Papo, tulou lava le suafa, suafa Faumuina, ae ou te fia faaaogaina le suafa o Papo leaga o le igoa lena lea ou te faaaogaina i le taimi lenei. Ia, mea lea e leaga ai mo mea o tagata foi ia sasao e le feoai i lalo e o i luga. Latou te le o iloa ni mea o tutupu. O le o lea ou te maitauga ia le aso na ma talanoa ai ma le sui lea Asiata. Na ma talanoa, na talosaga mai ia te au e fia maua se moavao foi tietie e moa ai le malae, na e te silafia le malae o le pea e tele. Ou fai atu i ai, ua lelei, e mafai ona faatau le moa, le moa, le moa na e te sau mai e te manao ai. Ia, alu ai, alu ai ai, ae te i ua tutū mai le Komiti ia ma le aumaga a le pea, saunoa mai e te au, fai mai, o latou e le mananao i se moa tietie, o latou e mananao i ni moa foi ia seleloi, e lelei na e ua lelei. Asiata, e ono lelei moa seleloi lelei lava na faatau i ai aga a le pea e moa ai le latou malae. Uma ae agai mai le Komiti a tina, aua foi o latou, o latou lea lea e salua le vao. Latou lea e salua le vao. Manaomia plus e salu ai le latou vao. E fai ai le galuega. Lea se faatau i ai. Te i le le fai mai e leai se mea na maua atu i le latou mo le faiga o le galuega lea. Ia, la e moli mai e itumalo ia le pea i aiga uma sa faatosia i le tatou poloketi lenei Asiata. Ma lou faaaloalo. Malo faafetai. Faafetai i le saunoaga. Na o nai vaega faaiu lava ona ai o le internet po o i ina i le tou pito. Ae o lea la e atagia mai, ia e le iloa po o le a le mafuaaga po o a ni vaega o faavae ai le tulaga faapea e leai ni mea na maua atu i le poloketi. Ia ae moni foi lau saunoaga aua sa tatau foi ona aumai ni faitioga, e leai ni faitioga a mea na oo mai i le tulaga o le faaaogaina o le poloketi. O le a se seleni o gata ai le poloketi a Faleata 1 a o le i taofia loa ona o le vaega ua tulai mai? Ua fia se seleni ua avatu i tua, a o fia foi se seleni o lo o totoe lau Afioga? Asiata atoa lelei ia le ia miliona a le itumalo nei. E oo lava i le miliona tolu na uma lelei mai, atoa lelei mai le miliona lona tolu lea na faaalu nei e oo mai nei lea sa faasoa atu i aiga foi e le i oo i ai le faasoa o le tatou poloketi. Malo faafetai. Manaia alii ia. E tasi la lea o itumalo o lea ua matua faaaoga tatau ma faaaoga lelei le. Up to date. Ae ou te le iloa la o lea tau pe uma ai se Ia, faaletonu. faamolemole lava. Faamolemole lava Manuleleua, faamolemole lava. A, faapei lava foi o le tulaga na tau apoapo atu ai i le tuafafine foi po o le faletua ia Fuimapuao. se i tau siaki ae a le connections, a, le, po o ai foi na e fesoasoani ane ia nai alo, ia nai ou alo ma fanau, se i tau toe siaki ae a po o sologa lelei le tatou, o le manaia manaia mai lava le sauga o saunoaga, ae alualu lava ma mamau, e alualu lava ma mamau, ae se i toe saunoa mai, se i toe saunoa mai faamolemole i tulaga o le seleni. Asiata, 3 miliona lea ua faamatuu mai e le Malo, o le poloketi, e atoa lelei lava le 3 miliona i itumalo, e oo i le miliona lona 35, lea na atoa lelei lava le miliona. E le i faapea na i ai se mea na faaletonu, na atoa lelei mai lava. O le tulaga lena lea e iloa ai le sologa lelei o foi lea o le matou poloketi. Aua foi la, na le uma ona faaaoga lea miliona, fai le lipoti, ave i tai, fai le okika, ave i tai, pasia lelei, ia toe faamatuu mai le isi miliona. O le mea lena e molimau atu ai Asiata e le mafai ona faaletonu le matou, ia le matou poloketi. O lea e atoatoa lelei lava mea uma, e le o faapea ua le maua mai. Malo Malulewa, ou te iloa o le manaia ia o lena fuafuaga ua uma ona uma atu le seleni ma le miliona i tausaga ia ua tea. O lea ua tatou tilotilo nei i le $2 miliona lea o le a fuafua nei i luma, ae masalo foi o le 3 tausaga lea na tea nei ua tele ina fai nisi o galuega a le itumalo. O le a se vaega o e silasila e tatau ona agai i ai le itumalo i le $2 miliona lea o le a tatou agai atu i ai? Leiataua e tele ia o poloketi tetele ia e le i faatinoa lea faapea nei e faatino nei i le seleni lea pe afai o lea ua $2 miliona. O le poloketi muamua o i le papa seea, silafia foi tasi lena fuaga e tele na agai mai o le papa. O le isi matou poloketi, le isi mataga lea i le falemau, i fale o le i Moso. Ia, ma le tele o auala galue, auala foi ai, ia, silafia foi a Leiataua o le itumalo nei e le ai o i ai ia aiga e galue ai. Tele o auala ia e talosaga mai aiga o galuega o auala foi ia e agai i uta i tua i latou fale, i latou aiga. Tasi lena, tasi lena poloketi lea e faatali nei i le 2 miliona. E le gata i lea, e i ai nai auala foi ai nai nuu ia o auala sa tatau ona faia e le Malo. Ia, ae ua oo lelei lava le nofoaiga lea ma lenei paeaiga e le i faatinoa. Ia o lea la ua faapea o lea o le a tuu mai uma i lalo o le poloketi lenei le $2 miliona e faatino ai. E pei o nai galuega na ma nai poloketi tetele na lea e faapea o le a faatino nei i le $2 miliona lea. Ia ae le gata i lea, ia o mea o aoga faataitai lea pei ona saunoa i ai le taitai. Faatino mo mea o aoga faataitai, ia ma le tele lava ma nai aiga taitoatasi. E tatau foi ona oo le faasoa i nai aiga taitoatasi e le i oo i ai le faasoa. Pei o nai vaega uma na o lea ua fuafua o le a faaaoga i ai le $2 miliona lenei, ia ma le silafia foi Asiata ma Leiataua. Ia, o le itumalo nei e 12 lelei ia nuu o le itumalo lenei. O le aofai o le lola palota lea i ai e 5,200. Ia, e se i silasila la i ai i le aofai o nuu o le itumalo lenei, aemaise foi le aofai o tagata resitala. Ia, pei lava ona maua i le tele o saunoaga i nisi o taimi, ia, tele o aiga ua fai mai i le talafatai nei o Apia ma nofomau ai, ia ma resitala ai ma palota ai. Ia pei o le tulaga lena Asiata ma Leiataua. Manaia tele ia lau fuafuaga, ae ou te iloa foi i se vaai mamao ina ia tumau le nofoa ma le tatou pati i totonu o le faigamalo. I le faaiuga o le $10 miliona, o le a se vaaiga lautele ma se mea o lo o silasila mamao i ai, i se mea e taunuu i ai le faamoemoega a le itumalo ina ia toe fanau mai pe toe faateleina pe faaopoopoina se malosi ma se tamaoaiga i totonu o le foi lenei o le tatou itumalo? Ia, pei foi ona ou talanoa atu Leiataua ma Asiata, E pei lava o le itumalo nei o le tele o aiga e i le talafatai nei, ia e leai ni eleele, e leai ni fanua e galulue ai. Seivagana ai nai aiga foi ia o lea e nonofo i inei i Apia, ia a o la e galulue agai i a latou aiga mai tua ia faapea foi ia i Savaii. O lo o i ai a latou faatoaga povi, o faatoaga tetele foi ia. Ia pei o nai aiga na o lea o le a tele na agai i ai le tatou poloketi lenei aua foi le toe maua mai o ni tupe o le poloketi lea. Ia ae le gata i lea, ia, o le itumalo foi lenei o le itumalo tu taulaga. O le tele lava o aiga e agai ai i mea o pisinisi, pisinisi laiti foi ia e i ai mo mea faatau. E i ai mo mea o faleaiga foi ia e tu i le auala, mo mea o faleoloa laiti. Ia, pei o le tasi lena tulaga o lea e tau tilotilo i ai i nai aufaipisinisi ia, aua o le itumalo lava ia i inei i Apia, ia, e tele lava i mo mea o le aufaipisinisi. Ia, pei o le vaega uma lena o lea e tau agai i ai le poloketi lea o le a faasau nei. Ia, ae le gata i lea, ia, o aoga a le fanau, aoga i le Iunivesite, ia, aemaise foi o lea o le a faaopoopo mai ma aoga faataitai. Ia, ou te lagona foi o le tele o nai isi ekalesia i totonu o le itumalo nei, ia, lea ua fuafua o le a faatu ni a latou aoga faataitai, ia, e faaaoga i ai ia le avanoa lea ua saunoa i ai le taitai pe a tulai mai le tatou Vaega Faaupufai. Manu lea ua, o lea ou te tau faalogo atu o lea foi o le a tau maguae le foi nei le uafu lea i Vaiusu. Ae o le uafu lena e aafia atu ai le tou itu, aemaise lava ia Figota o le Sami ma le itu lea. O le a se, o le a se faamoemoe pe a te i ua toe tulai mai le faipule lea ma tulei pea le uafu lea i Vaiusu? Ia, silafia foi Leiataua le uafu lea. O i ia matou lea i Faleata 1 lea e oso atu ai le auala lea e agai i tai i le uafu, i le uafu lea pe a faatu. O lona uiga, e le taliaina e le matou itumalo ma le matou nuu le auala lea pe a faapea e oso atu i i. Ma e mafai foi ona matou auau faatasi ia itumalo ia talafatai i Apia, ina ia aua ne i taunuu le faiga o le uafu lea, leaga e moni ai le saunoaga o le tele ia o le aafiaga. Ia, o matou ia e pei ona silafia i gatai ia i matou tele o nai aiga sa maua foi nai faamanuiaga i tai i le togatogo. Ia ua tele na leai se togatogo i gatai a matou, ua tele na tanu e tagata foi ia ma faatau. Ia pei o le tulaga lena Leiataua, e matuai tetee lava le matou itumalo i le uafu lea pe a, ia ae laki e taunuu. Malo faafetai. Faafetai i lau Afioga i le sui usufono, ia a o le sui usufono o lo o toe faaolioli mo le... A fua i le lola palota ma le aofaiga o nuu ma afioaga i totonu o Faleata 1, ma a fua atu ai i sui tauva lea e tamomoe, o lea na o le tasi le FAST, 2 HRPP. Lona uiga e o lo o sapela, pe tasi foi, ua lava lea e sapela mai ai ia Samoa le lelei o lou tulai mai. E aua leaga e leai se isi o toe fia oso foi lele, e pei e le toe na ma le laina i ai isi itumalo le toalua, ia o isi itumalo toatolu. Ae tasi lenei itumalo pito i toatele lava. Ia a lea e tulai e tulaga mai o lea ua oo i le aso o le faiga palota, ua agai lou mafaufau faapea, e oso nei se isi. A o lea e tulaga laualuga, lona uiga o ata vaaia ia, o le lelei o lou faafoefoeina mai, ae aua la o lea e le i atoa se 5 tausaga. O lea e le i atoa se 5 tausaga i tulaga o le... O le a sou finagalo o lea ua alu le... E le toe pei lava ona ou fai atu, ia tulou le faalagiga o le tupufia. Ia, se i aumaiga, aua o Vaimoso o le nuu tele lea, tulou. Ia, o le pea foi e le faapea e... Ia, se i aumaiga sou finagalo i le tulaga lea i le lua tauvaga. O e tau faapolepole ai i le tulaga lea. Asiata, a tatou toe tilotilo i tua i le faiga palota i le 2021, e tutusa lelei lava fuainumera ia lea na o i le faiga palota lena ma le faiga palota lenei. E toatolu sui a matou, Ia e pei a toalima matou, e toatolu sui a matou ma le toalua a o a le itu lea i Lepea. A, ia, o le, o le, o le faiga palota nei lea ua toafa. E toatolu matou, ae toatasi ia o Lepea. Pei o nai, pei o si vala na lea e i ai nei faapea o leaga lea e toatasi o le itu le la. Ia, a faitau atu foi le tele o faiga palota i isi tausaga ua tuanai atu, ia, e tele lava na malo i nei le nuu nei leaga e fai sina toatele o le nuu nei o Vaimoso o lo o i Lepea. Ia, o lau la tilotilo i ai i le faiga palota nei a Asiata, e leai ma sina ou popole i faapea i te i ua o lea e sologa lelei lava ia le aluga o lau faiga palota i le taimi nei. Tele foi o le tali mai a tagata, ia o le tulaga nei, lena Asiata ma Leiataua. O lea e sologa lelei lau tilotilo i lau faiga palota i le palota nei o le a sau nei i le vaiaso fou. Malo faafetai. Ou te fia afea le tulaga o i ai ni au tapenaga mo lou itumalo, aua leaga o lou itumalo le isi itumalo o le town area, tu taulaga. O le anoanoai o faafitauli lea e tutupu i le taulaga, e le faapea ou te fai atu ona o... Ae e fesoasoani ai lou itumalo i le malupuipuia o vaega uma, e pei foi e le toe na ma le laina o le laualuga o faalavelave tutupu, ia, o le fualaau faasaina, o mea uma faapena. E ui o isi tagata e omai mai nuu i tua, ae pei e o atu e avatu i ina i ou taulaga, i ou eleele ma tulaga faapena. O tau i ai se fuafuaga mo le agai i luma ina ia siitia ai le malupuipuia o tama fanau ma tupulaga a le itumalo ma le igoa tauleleia o Vaimoso, ia, ma nuu tu taulaga ona o faiga nei faapenei i le faatauina o fualaau faasaina ma mea faapenei e o atu ma tagata fai i ina i le taulaga. Ia, e moni lava le saunoaga Asiata i le tulaga lea o mea o tulaga o fualaau faasaina. Ia, e ua e silafia, ia, o le mea la ua i ai o le faatauina o le mea lena o le aisa i totonu o le taulaga nei ma i inei i totonu o le matou itumalo, ia, ma le talafatai i Apia. Ia, pei lava o le faatauga o le lole foi lena i le aualatele. Ioe. E le faigofie ia o le mea la e i ai. O le tulaga la lena o lea e tilotilo i ai le itumalo, ae le gata i mea o fualaau, ia, a o le tele o le mea o le... Ia pei lava ona silafia foi e ese lou lauga soo ai i totonu o le Palemene i la tausaga ua tuanai atu i le mea lea o le lole o le... Tasi lena mea lea ua fateteleina i totonu o le talafatai nei o matou i Apia. O mea o le leo tetele o laau o taavale. O isi e matuai le mafaufau lava se i tulou lava Asiata. O le matua tele o le le mafaufau lea ua i nei i le tupulaga nei i mea o leo o laau. Ae le gata i lea o le leva o le po i le afiafi a o le taimi o faigalotu. Tasi lena mea o lea e tilotilo i ai ia lou nei sui usufono ma lenei itumalo pe a pe manuia mai ma faamanuiaina le faigamalo. E tilotilo i mea ia leaga ua tele mea o mea tutupu mai i tulaga ia o mea o aemaise lava o faleoloa i luma o faleoloa i le tele o tupulaga lea e fai ai mo mea o inuga ava malosi. Tasi lena mea o lea e tutupu mai ai le tele o faalavelave. Ia, o mea uma lava ia lea ua tilotilo i ai ia lou nei sui usufono, ia aemaise foi o le itumalo ma lenei nuu, e tilotilo i ai tulaga ia ina ia toe faamalosia mo mea o vao ma mo mea o tapu foi ia, ia aemaise foi o le galuega a sui o sui o nuu, sui o le Malo i Pulenuu, ina ia faatino a latou galuega ia o le a faamalosia. E pei o le tulaga lena lea e i ai Asiata o le a tilotilo totoa i ai i le vaega lea. Malo faafetai. Faafetai tele lava. Ia, i lenei paeaiga o le a tapena nei ma fuafuaga faataotooto a Manuleleua, ia, i le alo atu i le faiga palota, o le a se vaega foi lele i lau silasila i ai? O lea ua e tofu i totonu o le faiga polokiki a tulaga o i ai. O le a sau tagatagai i le taitai? Ia aumaia sau faatofalaiga. O a ni vaega ua e silafia e oe e ese mai ai se taitaiga a le Susuga i le Laaulialemalietoa pe a to manu i le palota a le atunuu? Aua leaga e moni o lea sa outou galulue faatasi mai ae le i avea Laauli ma Palemia. O lea sa avea le Afioga i le Sao Faapito. Ae aumaia sau faatofalaiga e fai oe ma molimau i le toa-20 lea na faamaoni ma tutu i le Vaega Faaupufai. O a vaega e tatau ai ona silafia ma avatu le faatuatuaga a Samoa e agavaa ai le susuga i le Laaulialemalietoa pe a manuia le faiga palota e ono e avea ma Palemia o le atunuu ma ana taitaiga. O a manuia o le atunuu e ono alavaa mai lana taitaiga? Faafetai Asiata. Asiata, toe fai atu lau tala lea e ina ia ua mautu le matou Vaega Faaupufai ae le i faia le palota i le 2021, seia oo mai ina ua maea le faiga palota ua tulai mai le faigamalo lenei a le tatou Atua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, silafia foi, o Laauli lava sa taulamua i totonu o le Vaega Faaupufai nei. Ua ia ia Fiame ia faatoa sau mulimuli. Ia, silafia foi lea e pei lava ona saunoa i ai le Taitai i le tele o taimi, i le avanoa na ave i ai, i le avanoa na ave i ai ia Fiame e taitai ai le tatou Vaega Faaupufai. A o matou lava nei, o matou nei lea e lavea ai matou e toa-20, ia ma le isi vaega sa matou i ai uma, o matou sa lagolagoina Laauli e avea ia ma taitai, o le taitai foi lena o le Malo. Peitai ane, ia ua le o tasi le fuia ma le futia ma le umele i le finagalo foi o le Laaulialemalietoa i lona faaaloalo i le tamaitai. Ia, o le uiga la o lau tala, Asiata ma Leiataua, seia oo mai i le taimi na ua e fesili mai po o le a sau vaai i ai i le Laaulialemalietoa ma le Taitai, o ia lava lea, o ia lava lea, o le matou taitai lea, ua matou talitonuina foi. O le ala foi lea na matou le o ai i o matou nei e toa-20, matou te tutumau ai i i ona o le a? Ona ua matou talitonuina ia Laaulialemalietoa, o ia lava lea e taitaiina le tatou faigamalo. E le fai atua se tala, a o lena ua silasila Samoa, silasila i ai Samoa i le tulaga lea e i ai nei, i le tulaga lena Asiata. Ia, pei o sau lava tautala atu foi lena e le tau faamatala atu ia tele o nisi o vaega, ia, a o i ina lava e iloa mai ai o lou manatu, o Laauli lava o le taitai lena o le tatou faigamalo. Malo faafetai. Manu lea ua i te i ua sese au, o ai sa e Sui Minisita i le Matagaluega a le Ofisa o le Palemia a? Ia, e sao lelei lau saunoaga Leiataua, ia, o le tele o tagata foi na lea e talanoa mai ia te au i le taimi na faaletonu ai foi le matou vaega. I le latou tilotilo mai ia te au o au sa ou Sui Minisita ai i le Palemia, a o lea ou te le o alu e lagolago. Ia, pei lava ona ou fai atu, ou te le lagolagoina se mea e le amiotonu. Ou te lagolagoina le mea e amiotonu. Ma ou te le alu foi e vaai pe maua o a ni mea e maua ma ni faamanuiaga ma leai. O le sailiga o le amiotonu ma le mea moni. E pei o le mea lena Leiataua ma Asiata ua ala ai ona ou le manatu i o le itu lea, a ou sau i le itu o lea ou te iloa o le itu lea o lea e mafuli ai le atunuu, ia ma o i foi o lea e i ai le amiotonu. O lou le faatuatuaina o le Palemia i lena taimi, o se mea faafuasei po o se mea ua leva ona e tau matau mamao mai? Ia, Asiata e silasila foi, o au e tele ina ou le alu i o i le ofisa. Ia, aua e leai ni mea ou te nofo au ia i lou fale, seiavagana se mea foi e valaau mai ai le loomatua ia te au e faatoa ou alu foi. Ia, ae le faapea foi na o lea matou te o i taimi uma pei o le tele o mea o asiasiga ma mea faapena. Ia, ia, ou te le fai atua se tala Asiata. O lau tilotilo i ai i totonu i o, ia, tele o mea ou te iloaina i totonu i o, ou te le o fiafia i ai. Ia, o le ala foi lena ua ala ai ona ou le fia mulimuli ai i o i le vaega le la. E le i maua se taimi e toe fai atu ai le loomatua ia oe, o oe o lau Minisita Lagolago, e tatau ona e follow mai le mea ou te alu ai. Vaeatu foi, ioe ma maua lou alauni, maua lau taavale ma lou totogi, na tau maua se avanoa faapena lau Afioga? E sao Asiata, ua tele ia o taimi na feau mai au e le lomatua ou te alu atu. Tele foi taimi sa valaau mai ai ou te le talia. Ia, sa oo lava na feau mai au e nisi o le isi vaega la i o, na oo mai lava ia te au i lou fale ma tau mai le feau ia te au ou te alu atu e i ai le mea la e fia talanoa mai ai ia le lomatua ma po o le afioga i le taitai. Ia, e tasi lava lau tala e faamalie i ai ou te le alu atu, ou te le taliaina ia le tofiga la e manao mai ai. Aua o le mea lena lea na manao mai ai te au, ou te alu atu ou te Minisita i, avea au ma le isi Minisita. Ia, o lau tali ou te le fia Minisita, ou te le taliaina. Oi, sorry. Tulaga lena. Ua misi alii lau Minisita alii. Ua O le la pe si Minisita na le 5 tausaga, ia le Minisita lea na le fia masina. O le mea lea tau kulikuli atuga. Manaia tele le. O le mea lea tau kulikuli atuga. O le le faakukuaina o le Palemia, o se mea ua leva ona i ai. E le faatoa tupu mai la i le va lea, o le tele lava ua matauina mai. Ai ona o le le faataunuuina o nisi o fuafuaga ma nisi o vaega sa tatau ona fai ia ua mafua ai le. Ia, ae e te silafia, e gaugau atu foi ae leaga o le malosi lea ua i ai le faigasu, leaga o lea ua ou vaavaai atu i le loomatua, ua le pau lava le mea lea ua toamaga ai le loomatua o le faigasu, o a ni a outou saunoaga e fai o le a ave uma i o i le Ofisa o Leoleo. Ia, ae ui o lea Manuleleua, ia o oe o le tulou. Ia, saunoa mai. Ana faapea, ana faapea ou te alu i o, o tau sao atu lava ou te le toe fia alu i se palota. Ou te le toe fia alu i se palota, ona faapea o la ou te alu i o, ia o fea mea la, o tatou silasila i ai i le mea la e tupu i o. O la ua feoai solo e tau sue ni avanoa e toe iloa e toe tulai mai ai. Ia, ae pei o le tulaga lea i le matou vaega, ia silasila i ai o lea e sologa lelei mea uma. O lea e sologa lelei mea uma, pau lava le mea, ia, o le faatalitali i le vaiaso fou, po o le a le, ia se faaiuga i ai. E matou te le o popole foi, e leai foi se mea o faaletonu i le matou Vaega Faaupufai, o lea e faatoa matou taape mai foi sa fai le matou fono. Ia, la foi ua toe tele nisi faamanuiaga ua aumai i uta e le Taitai, ia, faapea foi ni matou faamanuiaga mo le Taitai o lea vaiaso. Malo faafetai. Te iloa ta te le i faamavae ma lafo le avanoa faaiu ia i le ia Manuleleua po o le tofa i le matua ia Manuleleua, ia leaga o le te iloa ai ua saofaga mai le sao ape. Sao lelei lau saunoa lau tali i lau fesili. I le ataata lea na ataata mai ai Manuleleua i le amataga, koa. Koa, Ua tapena. Ia, Manuleleua, o oe ma lou tootoo ma lou faleagafulu, une ma le augamalie, e te tausia vaeatu le tama a le fale, le afio o le Mataia. Ia, tulou foi le matua ia Patauave. Ia, aemaise foi le igoa matua ia Tiufea ma Suafa e tausi. O lou tootoo foi e umi aua le tausiga o le tupufia, tulou le itumalo, ia, ma itu tetele ma lo tatou itumalo ia Vaimoso. Tasi lea itumalo e pele i lou loto leaga 6 tausaga o ou nofo i totonu o Vaimoso ma ou aoga ai i le aoga i Pesega. Ia, ou te iloa e silafia lelei lava e Manuleleua leaga o le aiga foi o si ou tama sa ou nofo ai, o le au Manuleleua, o le au Une foi. Vaeatu ia le au Tutu, o lena i ina le isi ou uncle e suafa ia Laki. Ia, tulou. Ia, ia, la i totonu o Manuleleua ia le tama o Fepuleai. O ia, sorry, ia Fesolai. Ia, ou te le iloa po o le a le suafa lea ua i ai i totonu i, ia ma le toatele lava o ou aiga. Tasi lea nuu ua matuai tele ai ou aiga i totonu. Palota uma ia Manuleleua. Oi, o le a palota uma, e palota uma lava, ou te iloa la e silafia foi e Manuleleua. Ia, le anoanoai o le toatele. O le avanoa lenei, te saunoa ai lou itumalo e toe avatu la latou pule ma le latou faatuatuaga, se i e toe tago tasi lava, e toe polo faasoa le $2 miliona lea o le a sau i le tausaga, $10 miliona i le tausaga, i le 5 tausaga, ma le isi la mea, E toe ave loa le pule ia Manuleleua, ailoga e fesiligia se tulaga faa-Minisita. O le Minisita lea na loloma mai i le tamai taimi lea, ou te iloa ua sao lelei le faaiuga, faakili foe mo le ae aua le 5 tausaga lea o le a saunoa. Lou avanoa nei lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai Asiata. Ae ou te le i agai atu i se tala i si ou itumalo pele, e pau lava le mea lea ou te fia talanoa atu ai, se fia faasao atu i luga o le tatou polokalame, a o la e faafofoga Samoa, ia aemaise foi o le vaega lea e agai tonu i ai sau faamatalaga. Ia ona o le silafia Asiata, e toafa sui o le matou itumalo lea e o i le palota. E 2 HRPP, tasi sui tutoatasi. O le mea lea e tupu, o lea ua te i ua fia FAS uma. Ua o talaiga, ua le o e talai o le HRPP, o le tutoatasi, a lea ua o ua FAS. O le a mea ua ala ai ona o le fia FAS fua, a o lea na o le tasi lava le sui o le FAS. O le mea la lea, le tatou itumalo, o le ata numera tasi. Fia faasao, na o le tasi lava le sui, na o le tasi lava le sui o le tatou itumalo nei alu i le FAS, na o Manuleleua, Falekasala, Talitautovale. E leai lava ma se isi sui o le FAS o alu i le tatou faiga palota. O le lona lua Asiata faamolemole, fia faasao atu. E i ai nisi o komiti o vaega lea, e ese lava le alu la e alu ai le latou talaiga. Ua faaaoga le power, ua faaaoga ia suafa ma eleele e faamata'u ai tagata. Lea ou te maua uma lava ma leaga e toe foi uma mea faamatalaga ia te au. Ia, mea la lea o lou itumalo e, ia, o le mea e fia faasao, aua lava ne i ai se isi o outou e ano i ai pe faamata'u atu i le tulaga lea. A pe e lipoti mai ia te au, e mafai ona ave i le Tulafono. Leaga o le tulaga lena lea ua i ai le talaiga lea ua o nei i itu ia. Ua o ua faapea o latou o le FAS, ia ua o latou faapea ua ave i le malosi ia tau faamata'u ma le tulaga faapena. Ia pei o se vaega lena ou te fia talanoa atu ai lenei afiafi Asiata, ia a o si ou itumalo lea e faafofoga mai, Faleata Nu.1, ia pei ona outou silafia tatou poloketi lena $3 miliona lea ua uma ona faasoa atu. Faamalulu atu foi i nai aiga e le i oo atu ai le faasologa, ou te iloa e le toe toatele ni aiga ua le i oo atu i ai le faasoa a le tatou poloketi. Ia e i ai le talitonuga, ia o lea lava e i lalo o faamaumauga a le tatou ofisa, ia latou ia e i ai talosaga e le i oo atu i ai, ia o outou la ia lea o le a faamuamua, avatu i ai le faamuamua pe a faapea e manuia mai le tatou Vaega Faaupufai, ia ma toe tatala le tatou poloketi ma toe faagasolo le tatou miliona. A o si ou itumalo, ia na e silafia, ia e le i atoa lelei le 5 tausaga o le tatou Paeaiga. O le mea la lea ou te tatalo atu ai i le tatou itumalo, aumaia lau pule, aumai sou avanoa se tasi, ou te toe alu ai e toe taumafai le tatou itumalo, ia ma faamaea ai le tele o poloketi, aemaise foi o fuafuaga a le tatou faigamalo, lea e le i oo atu i ai ia le faagasologa, ia a ua faaletonu le tatou faigamalo. Ia pei o se tala atu lea i lenei afiafi Asiata, ia ae ou te lagona leaga o lea ua sauni mai ia susuga ia Ape mo le tou polokalame. Ia a o lenei afiafi, ia faamanuia le Atua i le tatou polokalame. Ia manuia foi le afiafi. Ia soifua ma ia manuia. Malo faafetai Manuleleua, ia e le toe tausulā le fala o ie, e le toe taulaeia foi ia le maa o Sofia ma le pa e aina. Pei ona fai atu, ua lava a le leai o se isi e lifo e toe alu i le FAST. E lava lena e fai ma pine faamau o lau tautua ma lou sailimalo aemaise o lou faamaoni i le feagaiga na osi ma le itumalo mai le 2021 e te alu i le FAST lea e oo mai i le aso. Ia, o ou mama na, e le fesiligia foi lou toe foi i le Palemene. Ia, aua leaga o le tofa lea i i a Faleata 1, ia, o le tofa tamau. E le se tofa e felanulanuai, e uma ae lea paeaiga o ai, o pai, o la fai, ia o le a la se mea mautu a maua? Aua o upu, o lea ua ou talanoa faatama fanau a Vaimoso, o le a, o le upu foi e fai, tulou, i le maa e taavalevale solo, ia e leai se limu e pipii ai. Ia ae aua la, o lea la a matua tele le limu vaatu, o le matua tele lava o le limu ola lea la a 2 miliona.